Сәлем алейкум, сайхылы достлар, бүгін январның 30-ы базар әртесі күнім. Бұл ЕТВ-ве біз сізлерге Украина ақында тариф әтеміз. ОБСЕ незарет әйеті кешкен күн девамында атеш тоқтатуф режимінің аман-аман 2300 бұзылуыны қайд әтті. Де білдірен незарет әйеті башының муавины Александр Хук әсәсен есақланған селя чешітлерінден Донецк Авалиманы Авдеевкаве есіноватай арасында атеш ачылған еді. Хугының сөзлеріне көре бүгін незаретчілер видеокамераларының языларыны әлді әтіп, да тәвселятлы малюматны тәқдим әтер. Хатырлатам базар күні сабасы боевиклер Авдеевка сәнай зонасында Украин мезімлеріне ұджум әтмеге башлады. Арби әрекетлеріне тәжесінде әкі тарафда телев көрді. Әкі әді сәкін яраланды. Авдеевка электрикасы сқалды. Мудафа Назира Степан Полторак дегені кебі Украин арбилері қаршылықны костеріп стратегик жәттен мұйым мевзімге кече болды. Донбастаки кыйын вазиятны бүгін Петро Порошенко ве Ангела Меркель музыкере әті жеклер. Украина президенті іш зейреті іле Алманияға барды. Берлинде федераль канцлер іле Курошов планлаштырылған еді, де білдерелер Украина президентінің матбуат хызметі. Дәвлет етікчілері Минск алашмаларының әмелге кечірілмесі ақта сөз юрюті жек. Хатырлатам, кечкен авта Меркель Русия ве Франкистан реберлері іле телефон вастасы іле субет тілешті. Анлаштылар ки, Норман Дортунуң көрішевлеріне девам әтмек. Беш Украин арбиі әләк олды, доқызу яраланды. Да Дорту базар күні ата зонасында зарар көрді. Бұны штапта білдірелер. Мариуполион әлешінде террористлер Град вастасы әлі Талаковкаға атеш ачты. Игірмі снарядны ұчурдылар. Бұйық калибрлі топлардан мина атыджы, граната атыджы вехафив селядан вадиноеге ұджум әттілер. Топлардан Лебединскаяге. Мина атыджылардан боевиклер Красногоровкаға ұрды. Граната атыджы вехафив селядан Гнутова Павлополь Широкина Красногоровка Талаковка атеш ачылды. Широкинаға БТР ве БМП вастасы іле атеш ачканлар. На Донецькому напрямку в районе Авдіївки. Донецкий нулішінде Авдіївка районында байвіклері кі кере Украин мевзімлеріне ұджум әтмеге тұрышты. Телев көріп, кере қайтмаға мечбур олды. Күндивамында сепаратистлер чешіт калибарлы минатчылардан Верхнетроицкая, Авдіївка, Опытная, Луганская, Зайцева ве Каменкаға атеш ачмақта еді. Новгородская ве Пески тарафына танклар ұрды. Луганский нулішінде чешіт калибарлы минатчылардан ве гранатчылардан Русия ұджіретлік аскерлері Новоалександровка, Троицкая, Попасная, Новозвановкаға атешачты. Русияның терроризмді қабатлавы бойынша отырумларны БМТ халқара мәхкемесі Гаагада март айында башлайжақ. Бұны Украина тыш ішілер назиры Павло Климкин Украин телеканалының эфирінде білдірді. Хатырлатам, Украина-Русия Федерациясыны терроризм әрекетлерінің әтувінде ве Украинаға қаршы істелесі девамында Костерген айрымда қабатлай. Дава терроризмның малиеви дестігі іле Курешве 40 айрымының йоқ әтілмесі ақта халқара бейәннемелерінің чәрчевесінде берілген. Украина еңілмезлерінің ойынларына азырлана. Халқара ярышларыдыр. Иштіракчілер арби әрекетлерінің ветеранлары. Намзетлер ватанны қорчалағанда яралынған аскерлер мемлекетнің бұтын регионларындан команданы топлайлер. Киевде невбеттеки басамағы кечті. Ұрыш мейданында еңілмегенлер кені күрішке чыға, енді спорт сұйына. Бұ әскерлер жебіден қайтты, чоқысы зарар көріп. Киевде олар беден азырлығы бойынша тесттен кечіжек. Халқара Infectious Games ярышларындаке басамақларындан бұры. Ярыш Канадада кечірілжектір. Вадим 30 метрлік чапывда іштірақ әтіжек. Ато зонасында елеріні ве 2 аяқ тубыны жойған. Февральдың 15-інде Дебальцева қазанына тұшты. Башта бойле мақсаты ды. Яқшы юрмеге естесем чапмаға. Чапмаға башлағанда бұна мені Америка ребелет оғылары оғыртты. Америка қошмашта Денис Пиедесі марафонында іштірақ әтмек үчін мана ағыр әдбаналардан кечмеге тіклиф әттілер. 10 километрлік чапуф кенді категориямда бірінші олдым. 1 сағат ве 6 дақа.
Александр өз мемлекетіні Ялдавда, тек Канадада дегілді, ИСАС халқара ярышларда темсіл етмеге істей. Аскер үшін паралимпиада іштірақчелері нұмыне олды. Оларнен яралығынындан сон бір меркезде реабилитациядан кечкенеді. Александрыны душманын танкы басты. Ағы яралынған едім. Башта сақылы жағымдан шубеліне едім. Сонра юруп олама жағымны мана айттылар. Юрумектен башқа түрлі әрекет етмеге мүмкін олғанына көстірмеге істейім. Ярышлардан Украинада 12 юнеліштен 6-сында іштірақ еті жек. Атлетика, ялдав, оғатышы, аяқмашына спорты, тренажорда курек чеку ве паэр люфтыңде. Тәшкелетчілар отырып ойнаған волейбол ве экстремал айдав спорт чешітлерінде іштірақны көзде тұта. Нәтижелерден мемнуным. Инсанлар бірінші сефер тренажерны көрді. Сувда куречі кувның тақлиды. Академик Чекуев қатты табиатлы инсанлар келе. Протезлерді тұрып нәтижелерге ерішелер. Гузель фырсат. Бізім чешітімізге бір дордақа. Бір дақыда фырсатлар гузель. Дордақыда біраз едман етмек керек. Бірінші елдавда сербез тусыл бойынша 50 метр еді. 29 саниеде. Хайет гузель. Елда жынын нәтижесідір. 175 украин қараманы енді енілмезлерінің ойынларына өз резаларына берді. 28 сәрби Львивде тестілерден кечті. Киевде беден әзірліғі 76 инсан көстірді. Небетеке басама февраль 4-түнде Одессада кечірілжек. Біздер үшін бұл бірінші тәжірибе ве чақыруф. Ама яны чақыруфны қабыл еткенлерінің жесур бетлеріні көрмек үшін, әлілерінің бақытлы юзлеріні көрмек үшін. Біз ілеріде де бұл ханын әмелге кешірілмесі үзірінде жылышы жақмыз. Үміт үтеміз ке, Украин тақымы ілеріде де бұл ярышларда іштірақ етіп олур. Бұл ойынларыны Уэль шағзадесі тәшкелетті. 14 сенесі ирк сефер кечірілді. Сонра 16 сенесі Орландыда кечірілділер. 3-й ойын Торонтыда кечірілджек. Украина мудафаан әзірлігі іштірақ дәветнамесіні елді етті. Халқара сартларда тек 15 инсан іштірақ еті біліджек. Бұл ерлеріні спортшылар Мелисаля финалында март айында қызамаға тұрышаджақ. Июнде күшлеріні Эстония, яда Гурджистан әлі дұслық көрішуінде сына бақаджақлар. Сентябір 23-30 күнлері Украин қараманлары Торонтыда ғалібе қызамаға әрекет етіджек. Казахстан Алмата шәһәрендә 28-нче Бутундунья кыш универсиадасы башланды. 85 мукефа такымыны дөньяның аман-аман 60 мемлекетінден 3000 спортшысы қазанмаға тырышаджак. Айны Алмата шәһәрендә кыш универсиадаларының тарихында ілк сефер спортшылар өчен атлетик койы құрылған. Универсиаданың сон ошер диварында кынтавлы мескен массивыне чеврелген қазақлар шымдыки студент ойынларында іштіракчілер жетінден де бірінчілікні қазанмақта. Әйет іштіракчілерінің сайысы ашғарейдір. 250 инсан зияде. Қонақбайлар үшін бұя арышлар Ақ Олимпиады кейбедір. Мұнда ойынларға бұтын дүниядан 130 бин мұсафернің келмесіні беклейлер. Украин әйеті бұйық дегіл. 61 спортшы. Ама ән парлақтыр. Ғалиба, спортшыларымыз Урбаның дүлберлігі бойынша ғалибе қазанды. Шымды тек универсиада 2017 мүкефатларыны әлді етмеге қалды. Бұның іле біз яйынымызны екінлейміз. Да-да-чо хабарлерінің Укринформ сайтында оқи білесіні сағылықнен қалыңыз.